ਹਾਏ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਬਿੰਦੀ ਨੀ ਉਹ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੰਦੀ ਨੀ ਉਹ ਦੂਰੋਂ ਦੇਖੇ ਬਾਰੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਰਦੀ ਸਵਾਰੀਆਂ ਦੀ ਚੜਦੀ ਚੁਬਾਰੇ ਪੌੜੀ ਉੱਤਰੇ ਫਰਾਰੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਖਰੇ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿੰਨੇ ਨਾ ਕਰੋ ਏਦਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਕਹਿੰਦੀ ਓਦਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਆਕੜੇ ਦਿਖਾਉਣ ਵਿੱਚ ਯਾਰ ਵੀ ਪਰੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਸਪੇਨ ਤੋਂ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਫਿਰ ਓਏ ਦੇਖਾਂ ਨਾ ਕੀ ਦਾ ਜਮਾਨੇ ਦੀ ਸ਼ੁਰੀ ਆ ਕੇ ਪੁਹਾੜਾ ਕੋਈ ਛੱਡੂ ਅੱਜ ਕੁੜੀ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਪਾਇਆ ਬੜੀ ਲੱਗਦੀ ਅੱਗੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਨੱਚ ਗਾਜੇ ਚੱਕਦੀ ਨਾ ਫੋਨ ਤੈਨੂੰ ਕਰੀ ਜਾਵਾਂ ਕਾਲ ਨੀ ਤੂੰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲੋਂ ਲਾਰਿਆਂ ਚ ਪਾਈ ਰੱਖਦੀ ਮਿਲ ਮੈਂ ਆਵਾਂ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਗੇੜੇ ਲਾਵਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫੇਰ ਵੀ ਤੂੰ ਨਖਰੇ ਕਿਉਂ ਹਾਏ ਰੱਖਦੀ ਖੜਦਾ ਤੇਰੇ ਰਾਵੇ ਮਿਲਣੇ ਨੂੰ ਤਰਸਾਵੇ ਸੰਗ ਦੀ ਕੁੜੀ ਆਵੇ ਕੋਲੋਂ ਦੀ ਲੰਘ ਜਾਵੇ ਸੁਰਖ ਬਲਾਂ ਚੋਂ ਹੱਸਦੀ ਓ ਅੱਖੀਆਂ ਚੋਂ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਸੰਗ ਦੀ ਕੁੜੀ ਆਵੇ ਜਿੱਦੇ ਦੀ ਦਿਸਗੀ ਸਾਨੂੰ ਚੜਦੀ ਨਾ ਵਿਸਕੀ ਸਾਨੂੰ ਤੇਰੇ ਲਈ ਨਰਮੀ ਆਵੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਂਝ ਰਿਸਕੀ ਸਾਨੂੰ ਕਰਦਾ ਏ ਗੱਲਾਂ ਜੋ ਪਰਾਂਦਾ ਗੁੱਤ ਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇਰਾ ਨਖਰਾ ਨਵਾਬੀ ਝਾਂਜਰਾਂ ਜੋ ਪਾਈਆਂ ਹੋ ਗਈ ਚਾਲ ਬਰਬਾਦੀ ਨੱਕ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਕੋਕਾ ਜਾਨ ਲੁੱਟਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਹੁਸਨ ਤੇਰੇ ਦੀ ਕੁੜੇ ਕਰਾਂ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਲਈ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਭਾਵੇਂ ਰੱਜ ਕੇ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿਖਾਲੀ ਫੇਰ ਬਾਲੀ ਹੋ ਜੂ ਸੋਹਣੀਏ ਆਉਣ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਮੈਂ ਕਾਲੀ ਵੈਗਨ ਚ ਨਾਲ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਹੂਰ ਨਹੀਂ ਮੱਠੀ ਹਵਾ ਚੱਲੇ ਡਿੱਗਦੀ ਆ ਪੂਰਨੀ ਕਾਲੀ ਵੈਗਨ ਚ ਨਾਲ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਹੂਰ ਨਹੀਂ ਮੱਠੀ ਹਵਾ ਚੱਲੇ ਡਿੱਗਦੀ ਆ ਪੂਰਨੀ ਗਾਣਾ ਤੇਰੀ ਜੋ ਪਸੰਦ ਸਾਰੇ ਰਾਹ ਨਾ ਹੋਣਾ ਬੰਦ ਹੱਥਾਂ ਚੋਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੁੜੇ ਹੱਥ ਛੁੱਟਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਨੀ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਚੜਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦੱਸ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਲਕਾਉਣੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੂੰ ਅੱਗ ਸੀਨਿਆਂ ਚਲਾਉਣੀ ਹੈ ਚੱਕਵੇਂ ਜੇ ਸੂਟ ਜਦੋਂ ਘਰੋਂ ਪਾ ਕੇ ਨਿਕਲੇ ਪੱਕਦੀ ਹੀ ਜਾਵੇਂ ਲੂਣ ਬੱਲੀਏ ਨਹੀਂ ਪੱਟ ਤੇ ਤਾਜਾ ਮੋਰ ਮੈਂ ਪਵਾਇਆ ਕੁੜੇ ਪੱਟ ਕੇ ਨਵੀਂ ਚੜੀ ਐ ਜਵਾਨੀ ਬਿੱਲੋ ਜੱਟ ਤੇ 200% ਜੱਟ ਵੱਲੋਂ ਜੱਸ ਸੋਹਣੀਏ ਨੀ ਤੇਰਾ ਕੀ ਜਵਾਬ ਲਿਖ ਭੇਜ ਦਵੀਂ ਖੱਤ ਤੇ ਬੜਾ ਸ਼ਕੀਨ ਉੱਠ ਤੜਕੇ ਵਧਾਵਨੀ ਮੰਗ ਲੈਣਾ ਤੈਨੂੰ ਮਾਪਿਆਂ ਤੋਂ ਤੇਰੇ ਬੱਲੀਏ ਚੜਦੇ ਸਿਆਲ ਨੀ ਲਵਾ ਦੂੰ ਮਹਿੰਦੀ ਹੱਥ ਤੇ ਤਾਜਾ ਮੋਰ ਮੈਂ ਪਵਾਇਆ ਕੁੜੇ ਪੱਟ ਤੇ ਨਵੀਂ ਚੜੀ ਐ ਜਵਾਨੀ ਬਿੱਲੋ ਜੱਟ ਤੇ 200% ਜੱਟ ਵੱਲੋਂ ਜੱਸ ਸੋਹਣੀਏ ਨੀ ਤੇਰਾ ਕੀ ਜਵਾਬ ਲਿਖ ਭੇਜ ਦਵੀਂ ਖੱਤ ਤੇ ਬੀਕਾਨੇਰ ਵਿੱਚ ਛੜੇ ਸ਼ਿਮਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਟੁੱਕ ਤੋੜਦਾ ਤੇਰਾ ਪਰਛਾਵਾਂ ਬੀਕਾਨੇਰ ਵਿੱਚ ਛੜੇ ਸ਼ਿਮਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਟੁੱਕ ਤੋੜਦਾ ਤੇਰਾ ਪਰਛਾਵਾਂ ਚੌਗਨੀ ਦੇ ਚੰਨ ਜਿਹੇ ਮੁੱਖ ਵਾਲੀਏ ਨੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਈ ਸਿਰਨਾਵਾ ਤੇਰੇ ਘਰੇ ਭੇਜਣਾ ਏ ਸਾਕ ਗੋਰੀਏ ਨੀ ਦੱਸ ਕਿਨੂੰ ਮੈਂ ਵਿਚੋਲਾ ਪਾਵਾਂ ਚੌਗਨੀ ਦੇ ਚੰਨ ਜਿਹੇ ਮੁੱਖ ਵਾਲੀਏ ਨੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਈ ਸਿਰਨਾਵਾ I want to give a warm welcome to the Dhaliwal family and L&T Dhaliwal. ਤੇਰੇ
ਨਾ ਪਾਉਂਦੀ ਜਦ ਤੂੰ ਆਵੇਂ ਲੱਗੇ ਜਾਨ ਤੋਂ ਪਿਆਰੀ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸੱਚੀ ਇੱਕ ਜੜਾ ਲਈ ਉਹ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਰਾਹ ਬਿਨ ਤੇਰੇ ਲੱਗੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਜ਼ਾ ਉਹ ਸੱਜਣਾ ਤੇਰੇ ਲਈ ਤੇਰੇ ਲਈ All right, if everyone can take a seat, thank you. Okay, Welcome, Adi. thank you. All right, so before we get started, I'd like to give a special thank you to everyone that came out to celebrate this special day. In our immediate family, this is the first engagement that we're all celebrating. It's the first time for us, and we're super excited that we're able to cherish this with everyone here. From our side of the family, I'd like to thank everyone that's come out from Canada, the UK, all Tanjit's friends from SoCal that were able to come up here. Thank you very much. On LD's side, we'd just like to give a special thank you as well. We want to thank everyone from coming from Philippines, Canada, Europe, India. And then to get the night started, we just want to thank you guys all for coming, and then just acknowledge that this is a very special day in both our family event, and let's celebrate really hard tonight and let's all have a lot of fun. All right, before we start the ceremony, we're going to have a minute or two of some music, and then we'll be right back, and we'll get started. Thank you. Can everybody please stand up while we welcome our new sister Tanjit and her beautiful family? ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਵੱਜਦਾ ਵੇ ਰਾਂਝਣਾ ਨੂਰ ਮਹਿਲ ਦੀ ਮੋਰੀ ਚੱਲ ਵਿਆਹ ਕਰਵਾ ਲਈਏ ਵੇ ਆਪਾਂ ਦੁਨੀਆ ਕੋਲੋਂ ਚੋਰੀ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਵੱਜਦਾ ਵੇ ਰਾਂਝਣਾ ਨੂਰ ਮਹਿਲ ਦੀ ਮੋਰੀ ਚੱਲ ਵਿਆਹ ਕਰਵਾ ਲਈਏ ਵੇ ਆਪਾਂ ਦੁਨੀਆ ਕੋਲੋਂ ਚੋਰੀ ਹੋ ਤੇਰੇ ਰਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿਛਾਈ ਫਿਰਦੀ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ ਆਵਦੇ ਚ ਮੈਂ ਵਸਾਈ ਫਿਰਦੀ ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਣ ਦਿਆ ਵੇਖੀ ਐਵੇਂ ਦਿਲ ਨਾ ਤੋੜੀ ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਣ ਦਿਆ ਵੇ ਵੇਖੀ ਐਵੇਂ ਦਿਲ ਨਾ ਤੋੜੀ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਵੱਜਦਾ ਵੇ ਰਾਂਝਣਾ ਨੂਰ ਮਹਿਲ ਦੀ ਮੋਰੀ ਚੱਲ ਵਿਆਹ ਕਰਵਾ ਲਈਏ ਵੇ ਆਪਾਂ ਦੁਨੀਆ ਕੋਲੋਂ ਚੋਰੀ ਜੇ ਮੇਰਾ ਵਸ ਚੱਲਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖਾਂ ਲੁਕਾ ਕੇ ਇਹ ਚੰਦਰੇ ਜਗ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਰੱਖਾਂ ਛੁਪਾ ਕੇ ਲੁਕ ਲੁਕ ਰੋਵੇਂਗਾ ਸੱਜਣਾ ਜੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਤੂੰ ਰੋਵੇਂਗਾ ਸੱਜਣਾ ਜੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਵੱਜਦਾ ਵੇ ਰਾਂਝਣਾ ਨੂਰ ਮਹਿਲ ਦੀ ਮੋਰੀ ਚੱਲ ਵਿਆਹ ਕਰਵਾ Make some noise for the ring security, flower girls, and the ring sister, please. Anna. ਸਾਮ ਸਾਮ ਰੱਖਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਗਾਲ ਵਿੱਚ ਪਾ ਗਿਆ ਤੂੰ ਗਾਨੀ ਵੇ ਆਪਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਦੱਸ ਮੁੰਡਿਆ ਵੇ ਕੁੜੀ ਹੋਈ ਅਦਵਾਨੀ ਵੇ ਜਾਂ ਮੋਕੇ ਵਾਲਿਆ ਵੇ ਨੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੋਰੀ ਜਾਂ ਮੋਕੇ ਵਾਲਿਆ ਵੇ ਨੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੋਰੀ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਵੱਜਦਾ Have both LD and Tanjit exchange rings. Everyone give a big round of applause. ਸੱਚੀ ਕੁੜੇ ਦਸਾਂ ਤੇਰੇ ਨਖਰੇ ਦਾ ਤੋੜਦੀ ਨੂੰ ਆਸ਼ਕ ਬਣਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਨਾਈ ਕਾਦੀ ਲੋੜ
ਬੱਲੀਆਂ ਤੇ ਹੱਸਾ ਤੇਰਾ ਕੁਲੇ ਮਾਰ ਜਾਂਦਾ ਏ ਨੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਜਾਂਦਾ ਗੱਲ ਲੰਬੀ ਚੱਲੂ ਹੋਰ ਉਹ ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਟੱਕਰਾਂ ਚ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਤੈਨੂੰ ਸਮਾਂ ਲਾ ਕੇ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਨੀ ਪਤਾ ਸਾਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਤੇ ਆਪਣੇ ਤੁਰਾਇਆ ਉਹ ਨੈਣਾ ਨਾਲ ਸੁਣੀ ਤੇ ਤਾੜੀ ਗੋਰੀਏ ਨੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਅੱਖ ਸੀ ਜੋ ਮਾਰੀ ਗੋਰੀਏ ਨੀ ਸੱਚੀ ਅਦੋਂ ਦਿਸਦੇ ਸੀ ਆਰੇ ਗੋਰੀਏ ਉਹ ਸੰਗ ਗੀਤ ਗੁੱਲ ਪਾਣਾ ਫਿਰੇ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਨੀ ਤੂੰ ਚਿਹਰੇ ਗਜ਼ਾਰੇ ਗੋਰੀਏ ਪਲੰਗਦੀ ਨੇ ਅੱਖ ਸੀ ਜੋ ਮਾਰੀ ਗੋਰੀਏ ਨੀ ਸੱਚੀ ਅਦੋਂ ਦਿਸਦੇ ਸੀ ਆਰੇ ਗੋਰੀਏ ਉਹ ਸੰਗ ਗੀਤ ਗੁੱਲ ਪਾਣਾ ਫਿਰੇ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਨੀ ਤੂੰ ਚਿਹਰੇ ਗਜ਼ਾਰੇ ਗੋਰੀਏ तेरे मेरे प्यार दी कहानी हम हो गई मेरे मेरे प्यार दी कहानी हम हो गई आज तो ये जिंदगी भी तेरे नाम हो गई आज तो है जिंदगी में तेरे नाम हो गई साजन तेरी दुल्हन तुझको पुकारे आजा आकर मेरे हाथों में मेहंदी तू ही रचा साजन साजन तेरी दुल्हन तुझको पुकारे आजा आकर मेरे हाथों में मेहंदी तू ही रचा You and God who's the sunlight of bloom and grow so beautifully. Baby, I'm so proud to be your girl. Make the confusion go all away from this crowd and makes the world in love with you. ਜਦੋਂ ਤੁਰੀ ਆਵੇ ਕੋਲੋਂ ਲੰਘ ਜਾਵੇ ਲੈ ਥੋੜੇ ਨਖਰੇ ਦਿਖਾਵੇ ਕਿੰਨੀ ਰੱਖੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕਰਦੀ ਨੀ ਦਾਵੇ ਸਿੱਧੀ ਕੁੜੀ ਅੱਖ ਨਾ ਮਿਲਾਵੇ 5 ਫੁੱਟ ਅੱਖ ਹੀਲ ਵੀ ਨਾ ਪਾਵੇ ਦੂਰੋਂ ਦੇਖੀ ਜਾਵੇ ਪੂਰਾ ਰੰਗ ਇਹਦਾ ਰਹਿੰਦੀ ਸ਼ਾਮੇ ਸ਼ਾਮੇ ਸਿੱਧੀ ਕੁੜੀ ਅੱਖ ਨਾ ਮਿਲਾਵੇ ਓ ਵਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਏ ਚੀਰ ਟੇਡੇ ਵਾਲੀਏ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਖੜ ਕੇ ਕਨੇਡੇ ਵਾਲੀਏ ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਏ ਚੀਰ ਟੇਡੇ ਵਾਲੀਏ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਖੜ ਕੇ ਕਨੇਡੇ ਵਾਲੀਏ ਵਕਨੇ ਮਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵ ਸਰ ਨੇ ਮਿਆਂ ਦੋਹਾਂ ਤੇ ਭਲੇ ਮਿਆਂ ਦੀ ਥਾਂ ਬਸ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਬਣਾਉਣੀ ਇੱਕ ਤੁਰਗਾ ਪੁਰਵਾ ਮੁੰਡਾ ਗੋਰੀਏ ਦੂਜੇ ਦਾ ਪਿੰਡ ਮੰਗਲੀ ਨੀ ਕੋਠੀ ਤੇ ਨ ਮੰਜਲੀ ਆਉਂਦੇ ਸਾਲ ਪਿੰਡ ਚ ਆ ਪਾਉਣੀ ਚੂਜ਼ ਕਰ ਲਾ ਦੋਹਾਂ ਚੋਂ ਸਭ ਮੌਕਾ ਨੀ ਤੇਰਾ ਕੋਕਾ ਹਾਂ ਕਰ ਤੇ ਕਰਾਈਏ ਕੁੜੇ ਰੋਕਾ ਨੀ ਤੇਰਾ ਕੋਕਾ ਕੋਰਾ ਕੁੱਚਾ ਤੇ ਠੰਡਾ ਧਾਰ ਪਾਣੀ ਨੀਨੂੰ ਚਿਕੜੇ ਮਾਰੇ ਜੇ ਕਾਮ ਧਾਈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰੱਜ ਕੇ ਹਸੀਨ ਸੋਹਣਿਆ ਉੱਤੋਂ ਪਿਆਰੇ ਬਰੌੜ ਦੀਆਂ ਵੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰੱਜ ਕੇ ਹਸੀਨ ਸੋਹਣਿਆ ਉੱਤੋਂ ਪਿਆਰੇ ਬਰੌੜ ਦੀਆਂ ਵੇ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ ਲਾਵਾਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜਿੱਤੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬਠਿੰਡੇ ਚ ਲਵਾ ਤੂੰ ਲੜੀਆਂ ਵੀ ਸਿਰੇ ਦੀ ਹਸੀਨ ਜੱਟ ਅੱਡੇ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਜ ਕੇ ਸ਼ਕੀਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਜੱਟੀਏ ਇਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲੱਗ ਗਈ ਉਮਰਾਂ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਦੀ ਯਾਦਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨੀ ਜਾਨੇ ਆ ਪੂੰਜੀ ਦੀ ਜੋ ਕੋਲ ਦੀ ਉਮਰ ਬੀਤ ਗਈ ਦਿਲ ਭਰ ਲੈ ਮੰਦੇ ਦੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਾ ਗਲ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੇ ਫੰਦੇ ਦੀ ਫੁੱਲ ਖਿਲ ਜਾਵੇ ਤੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇਂ ਹੁਣ ਕਿੰਨੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਲੰਗੀਆਂ ਨੇ ਉੱਠ ਪਹਿਲੇ ਪੈਰ ਹਾਣ ਦੀਏ ਤੇਰੇ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮੰਗੀਆਂ ਨੇ ਉੱਠ ਪਹਿਲੇ ਪੈਰ ਹਾਣ ਦੀਏ ਤੇਰੇ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮੰਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕੋਲ ਬਿਠਾ ਕੇ ਭੁੱਲ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਵਾਲਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸੁੱਜੜਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਆਖਾਂ ਤੇਰੇ ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਪੈਰ ਹਾਣ ਦੀਏ ਤੇਰੇ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮੰਗੀਆਂ ਨੇ ਸਬਰਾਂ ਦੀ ਖਾਈ ਜਾਨੇ ਆ ਪਾ ਕੇ ਖੰਡ ਜ਼ਹਿਰ ਚ ਮਿੱਠੀਏ ਉਹ ਦੇਖੀ ਮੁੰਡਾ ਅੱਗ ਲਾ ਦੂਗਾ ਬਰਫਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਮਿੱਠੀਏ Yo, Aaron. ਉਹ ਚੱਲ ਚੱਕ ਹੁਣ Test. Good evening, everybody. For starters, if anyone admiring my hair, my daddy cut it. To start off, a special thank you to Amrit, Fatih Jr., Didi, Navleen, Gurjeet, KJ, and especially my mom and dad for putting this all together. Anyone who really knows me knows I'm an emotional person who hides it well. But today I'm going to let it all out. Because today, as much as this day is for me and my fiance, it's just as special for my parents, my grandparents, and all our loved ones.
On the behalf of me and my fiance and all our families, thank you for everyone who attended from all over the world. I wasn't sure if I was even going to make a speech today. I figured I would save it for the wedding, but I want to share how I feel and what I felt leading up to today. I told Sarah Bobby and VG Guggen that the words I have written to formulate the speech may be a little too strong, and I may not get through it, but they urged me to share what I have. It's a little long, but so is my list of loved ones. My dad always says, "Bato person na kita." Why live with regret later? So the following words are from the bottom of my heart. To my grandparents, my dada and dadiji, they have been waiting for today for years now. The fact that it's here, I know they are super excited. My grandma smile when Tanji comes around, and the fact that she's a vegetarian too. Light up her day. My nanny couldn't physically meet Tanji. However, I remember when I FaceTimed her, the smile and her joy was ear to ear. I know if she was here with us today, she would be just as excited, along with my late Nanaji. My grandparents set the foundation to our family. The principles and virtues are still followed by my parents and my siblings. The ideology of family stems from both pairs of my grandparents. Without their sacrifices and hard work, there is no us. To my parents, no matter what I say, I feel it may not be enough. No matter what I do, I feel it may not be enough. Because how do you give back to someone who gave you everything? I don't believe in religion. I've been through a lot in my life that made me question my faith. But I never lost my faith in my parents, especially my father. He's been to hell and back and proved that anything is possible. For me, my God are my parents. Their words are my scriptures. Their lessons and virtues is what I live by. I will follow them to the depths of the world, broke or rich, highs or low, forever behind them. It's because of them I have little baby Asaya, the spirit animal of our entire family. A small person that once came, our life took a complete turn for the better. Asaya is the glue, the sunlight, and the sunshine on any given day. Asaya baby is my love, my little bug. She has the good from all of our siblings and all the cousins, and God formed her into the perfect child. Asaya today will be adding a new sister to our BSDs. Next, I want to talk about Navleen. I always joke around and say there's a bullet in the world with my name on it. When it comes to my sister, I will sacrifice anything for her. Navleen is the true definition of a sister and friend. Even though Navleen is my younger sister, I've always looked up to her as if she were older. She takes good care of me and our entire household. Without Navleen, my family doesn't function. The lengths that she goes to, sometimes we don't even know about it. I'll learn about it way, way later on. To nicely put, Navleen is a 24-year-old little Asaya. Beautiful, both inside and out, innocent and happy with life. Her love language is service. She will take care of her loved ones and do what needs to be done. She gets that quality from Didi Roman. The best thing about our relationship is that we work together. The bond that we formed over the last few years, it wouldn't have been formed if we weren't working together. Navleen can do no wrong in my eyes. I will always be in her corner, rooting for her, appreciative of her. Of course, I can't forget about YD, although usually we always do. YD is someone who's kept to himself, especially emotionally. I'm so proud of the man that he's matured and evolved to. Most of the time that YD and I have spent together has been hooping. YD knows what he means to me. But I want to thank YD because he finished what me and my dad set out to do when we first touched the basketball. I could never lose in life as long as he's next to me. YD is someone who I look up to a great deal despite him being younger. There's a reason why all of my friends refer to him as the big bro. Next. I know what you're thinking. There is no next. I'm out of siblings. But nah. Next, I want to mention one baby brother. That's my boy Keys and AD. I've done a lot for Keys out of the honest love of my heart. To put it in context, I made my Tesla a 7-seater so he can have a seat in all our family road trips and a seat to the airport for all family vacations. I've laid my hands on Keys once and it didn't change a single thing. To my dog, anything, anytime, anywhere. My list of loved ones is long, and I'm proud of that. I have a relationship and special memories with everyone here. Whether it's Clovier coming over every summer while growing up and spending days and months together. Whether it's sitting on the floor of VG Guggen's 350Z after washing it and getting my weekly haircuts from him. Whether it's being introduced to fine cuisine by Sunny VG, being told by him that it's okay to say share and express love to one another. Whether it's playing Warzone and being the trio on every trip with my primo Sir Bug and Shosh.
Whether it's partaking in trips that may never happen, but when they do, it's memories of a lifetime with Karn B and Rohan. Whether it's playing Madden every night with KG and the iconic summer of 2014 in Palo Alto. Whether it's going to college together in our Jeep with Petit Senior and throwing our epic house parties. Whether it's partying in Bar West with Petit Junior. Whether it's lifting weights with Lovey and planning the iconic 2019 New Year's Eve party, or whether it's DD by Me Designer before I even knew what it was. Whether it's chilling in KJ Juju's man cave, whether it's making silly music videos with Shabreen, Herleen, Harmon, and just me. Whether it's going to Las Vegas with Babu and playing Zombies each night, whether it's riding horses with Nappreet in India, whether it's Jaspreet giving me Zoe Baby, or whether it's Suki and our weekly trips to Chandigarh each summer. Whether it's visiting Nitu in Canada for the first time, whether it's playing True Crime with JP, whether it's partying with my Casio barb pens, whether it's Ignore FaceTiming me weekly, whether it's going to battle every day with Raj, whether it's going on a couple trips with Liz and T, whether it's my prom date, G, whether it's till 4 a.m. with Bobby in the Philippines, and what next week it's 427, or whether it's eating out every day with Manraj, and of course singing Young Dolph at 2 a.m. with Anmol. My memories are vivid and endless. I love making memories, and tonight is all about that. I also want to give a special shout out to my older sister Raman Didi. Not only is Didi our mentor, but she is an event planner who made tonight possible. I always admire how Didi can pull things together on a short notice. If you don't know, she just gave birth less than a month ago, and she was back at work the next day. She is the driving force of our family. There aren't enough words to express. There aren't enough words to express how thankful I am for Didi in my life. Didi's most beautiful trait is that she acts first and reacts second. Fuck it, we'll find a way. I aspire to have the same confidence as her, and I aspire to be the businessman and the generous woman that she is. It's because of her that we're gathered here today, and not in a random venue, but at our own farm. Like Ishmael verse says, spend it where you earn it. Then there's Umrit, Paul Gill. With Umrit in my corner, I'm untouchable. I'm protected. Just as I said in the world with my name, just as I said it, there's a bullet in the world with my name on it for Navleen. There's also one reserved with Umrit's name on it for me. I always introduce him as my older brother, but he's more of a father figure lately. Daddy Chaperone. And if we're discussing role models, he is on the top of that list. Umrit is selfless, kind, and generous. I don't think I ever heard him say no to me. I could never repay the lengths that Umrit has gone for me during my childhood and adulthood. Umrit is the eldest son of our family, and my dad will always attest to that. Umrit is someone I can both cry to and laugh to. If Andre Iguodala ever asked me, the fate of the universe on the line, the marshals have the death being pointed at Earth, you better hit. Who I'm taking? I'm taking Paul motherfucking Gill, man. I got a pass. The point is, I've learned a lot from him, but the most valuable lesson I learned wasn't because of him. It was due to his better half, Sarah. When he brought Sarah Bobby home, Umrit changed, as do all men. But he changed in a way that changed me too. I saw firsthand how beautiful and how strong true love can be. I credit this change to Sarah. Sarah is there and involved in all our lives. Her effort in our life is unmatched and forever appreciated. Witnessing their love grow, I knew that I wanted what they have and share. Luckily for me, I have this bond that I always wanted with Tanji. Tanji taught me how to love. As Vijay Sunny once wisely said, being deeply loved by someone gives you strength, while loving someone deeply gives you courage. On that note, I want to talk about how Tanji and I met and how our love came to be. Growing up in our household, we would watch a lot of romantic Indian comedies. From an early stage, I knew the type of love and the kind of girl I wanted. I always pictured a colored-eyed girl with a long braid, which if you know is super ironic, Liz. A simple yet beautiful, always smiling, fierce yet friendly, a ready to take on the world kind of girl. In Tanji, I found that and more. When I look at her, I see my entire future and comfort and joy. Tanjit is a woman of my dreams. We met through basketball through our mutual coach house. Initially, we ended up making nothing of this introduction and went our separate ways. It wasn't until one random Thanksgiving that Tanji screenshotted my Snapchat story. She didn't tell he was English, but egotistically, I sent a message saying, hey, if you want my attention, just ask me for it.
From that point on, it was fate, because boy, did she pursue me hard. You're just lying. There simply aren't enough words in this entire universe to describe how much I love Kanji. Not only do I love her, but my entire family sees her as their own. For context, Asai calls her Didi. For someone so innocent and pure, Kanji definitely got that dog in her. I always ask my boys, and I asked again today, what's the best part of marriage? And they always respond, and the response is always consistent, being with your best friend 24/7. Hold on, look. It's okay. Like, kind. I pray all my single brothers get to experience a love so strong, so bold, so real. All in all, I just want to really thank, and I want to share something from the bottom of my heart. There's more, and I can go on and on and on. And tonight will prove that. The fun we're going to have tonight is a token and a symbol of my relationship and my love for everybody here. I hope everyone has a great night. Remember, celebrate yourself. Tonight is as much about you as it is about us. Thank you. ਜੱਟ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਫਰਦਾਂ ਤੇ ਨੀ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਬੋਲੇ ਮੁਟਿਆਰੇ ਤੈਨੂੰ ਵਿਆਹ ਕੇ ਲੈ ਜਾਾਂਗੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੂੰ ਜ ਪਤਲੀਏ ਨਾਰੇ ਜੱਟ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਫਰਦਾਂ ਤੇ ਨੀ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਬੋਲੇ ਮੁਟਿਆਰੇ ਜੱਟ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਫਰਦਾਂ ਤੇ ਨੀ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਬੋਲੇ ਮੁਟਿਆਰੇ ਬੰਨ ਪਟਿਆਲਾ ਸ਼ਾਹੀ ਆ ਜਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਾਲੀ ਜੱਟੀ ਤੈਨੂੰ ਡੇਟ ਕਰਦੀ ਰੁੱਕਾ ਰੁੱਕਾ ਰਹਿਣਾ ਗੱਤੋਂ ਤੂੰ ਸੱਜਣਾ ਮੈਂ ਰੁੱਕਾ ਰੁੱਕਾ ਰਹਿਣਾ ਗੱਤੋਂ ਤੂੰ ਸੱਜਣਾ ਰੁੱਕਾ ਰੁੱਕਾ ਰਹਿਣਾ ਗੱਤੋਂ ਤੂੰ ਸੱਜਣਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸੁਪਨੇ ਕਰੇਟ ਕਰਦੀ ਬੰਨ ਪਟਿਆਲਾ ਸ਼ਾਹੀ ਆ ਜਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਾਲੀ ਜੱਟੀ ਤੈਨੂੰ ਡੇਟ ਕਰਦੀ ਰੁੱਕਾ ਰੁੱਕਾ ਰਹਿਣਾ ਗੱਤੋਂ ਤੂੰ ਸੱਜਣਾ ਮੈਂ ਰੁੱਕਾ ਰੁੱਕਾ ਰਹਿਣਾ ਗੱਤੋਂ ਤੂੰ ਸੱਜਣਾ ਰੁੱਕਾ ਰੁੱਕਾ ਰਹਿਣਾ ਗੱਤੋਂ ਤੂੰ ਸੱਜਣਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸੁਪਨੇ ਕਰੇਟ ਕਰਦੀ ਐਵੇਂ ਕਾਤੋਂ ਤੂੰ ਡਰਦੀ ਐਵੇਂ ਕਾਤੋਂ ਤੂੰ ਡਰਦੀ ਆ ਮੁੰਡਾ ਦਿਲ ਦਾ ਦਲੇਰ ਬੱਲੀਏ ਯਾਰੀ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਹੌਸਲਾ ਓ ਯਾਰੀ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਹੌਸਲਾ ਐਵੇਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾ ਫੇਰ ਬੱਲੀਏ ਕੀ ਦੀਆਂ ਮਝਾਰ ਜੱਟ ਨੂੰ ਓ ਕੀ ਦੀਆਂ ਮਝਾਰ ਜੱਟ ਨੂੰ ਲੜਕ ਲੱਗੇ ਘੇਰ ਬੱਲੀਏ ਐਵੇਂ ਕਾਤੋਂ ਤੂੰ ਡਰਦੀ ਆ ਮੁੰਡਾ ਦਿਲ ਦਾ ਦਲੇਰ ਬੱਲੀਏ ਨੀ ਝਾਂਜਰ ਦਾ ਪਾਰ ਪੈਰ ਚੱਕੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਮੰਨ ਜਾਣੀ ਖੈਰ ਪਾ ਦੇ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਹਾਏ ਉਂਝ ਤਾਂ ਤੂੰ ਫੁੱਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਹੌਲੀ ਗੋਰੀਏ ਉਂਝ ਤਾਂ ਤੂੰ ਫੁੱਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਹੌਲੀ ਗੋਰੀਏ ਆ ਕੇ ਘੱਗਰਾ ਜਾ ਲੱਗੇ ਥੋੜੀ ਭਾਰੀ ਬੱਲੀਏ ਨੀ ਰਾਣੀ ਆ ਜਾ ਫੀਲ ਕਰੇਗੀ ਨੀ ਲਾ ਕੇ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਬੱਲੀਏ ਨੀ ਰਾਣੀ ਆ ਜਾ ਫੀਲ ਕਰੇਗੀ ਨੀ ਲਾ ਕੇ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਸਾਡੀ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਸੁਣ ਲਈ ਤੇ ਪੁੰਜੇ ਲੱਗਦੇ ਨਾ ਪੈਰ ਨੀ ਆ ਚਿਰਾਂ ਬਾਅਦ ਜੱਟ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਤੇ ਅੱਜ ਠੇਕਿਆਂ ਦੀ ਖੈਰ ਨੀ ਮੰਗ ਲੈ ਨੀ ਮੂੰਹੋਂ ਆਪੇ ਕੀ ਮੰਗਣਾ ਮੰਗ ਲੈ ਨੀ ਮੂੰਹੋਂ ਆਪੇ ਕੀ ਮੰਗਣਾ ਜੋ ਤੂੰ ਕਹੇਗੀ ਪਗਾ ਦੇਾਂਗੇ ਬੋਲ ਜੱਟੀਏ ਕਾਦੀ ਪੌਣੇ 5 ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਕਰ ਗਈ ਉਹ 5 ਵਾਜਦੇ ਨੂੰ ਪੀ ਕੇ ਪੌਣਾ ਢੋਲ ਜੱਟੀਏ ਪੌਣੇ 5 ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਕਰ ਗਈ ਉਹ 5 ਵਾਜਦੇ ਨੂੰ ਪੀ ਕੇ ਪੌਣਾ ਢੋਲ ਜੱਟੀਏ ਕਾਦੀ ਪੌਣੇ 5 ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਕਰ ਗਈ ਉਹ 5 ਵਾਜਦੇ ਨੂੰ ਪੀ ਕੇ ਪੌਣਾ ਢੋਲ ਜੱਟੀਏ ਜਿਹਦਾ ਕਰਦਾ ਆ ਦੇਰ ਦਿਲੋਂ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਭਾਲਾ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਬਦਲੋ